Musica A un po' benvenuti a voi sono Indie e benvenuti qua in questo nuovo fantastico video Oggi sono qua sopra a Spelanchi e sono a giocare questo gioco che mi farà bestemmiare Mi farà prendere il gioco e diciamo fare così In pratica E niente oggi siamo qua a giocare a vedere che cosa possiamo comprare Oggi non sono solo sono con Lorenzo o l'Orfi Oggi sono qua con l'Orfi a giocare a questo gioco Vediamo un pochettino che cosa succede e vediamo quante bestemmi tireremo Quindi let's go andiamo Non partiamo già da quel posto ma partiamo da qua Vediamo quante bestemmi tireremo E ok let's go quindi allora io faccio così Oh guarda c'è una cassa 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 Io vado di qui Dove? Ok io vado a questa Ciao ciao E di qui Ma vorrei lanciarmi quella cosa dove? No no stavo giocando Volei Volei Dai guarda la tua posizione Hai tirato la trappola E ora ti becchi quello Io ti lancio un ratto Ok Allora Let's go Allora No prendi l'Oro Stavo prendi l'Oro però Au Prendo l'Oro ma come lo vedo? Nessun oro allora fai così Aia Vabbè almeno l'hai preso Io no Ok da questa parte Giacomo Gli altri di te Guarda che c'è un pipistrello C'è Batman Aia Volevo lanciarti di sotto Eh cosa vuoi fare? Non ce l'ho fatta Ah eh volevi Madonna lì No no non volevo Sennò l'avevi fatto No non andare Devo cercare la donzuella Dobbiamo cercare la donzuella Dove è la donzuella? Mi bevamo la porto io Così mi faccia Oddio Vai No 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 Dai prendi Eh prendi la donzuella Ah Eh vai Ok aspetta aspetta Devo ricordarmi il passaggio Sono lì Tu sei quello verde Io sono quello che comanda Con la bandierina Che ho fatto Ah finchè lo muovi Guarda guarda che ti dai bacini I baffini Andiamo da questa Ho sentito la donzella Ho detto Help Help Ah E così morì Eh vuoi fare Ma dove va Ma potevi fare E non so giocare Vedi Vedi quello lì Ah Out Sì Ma dai qua sotto la donzuella Io faccio così Poverina Poverina Ma c'è chi Ma no Oddio questo è il testo sbagliato Ma c'è chi cosa faccio così Salve Ciao donzuella Eh Eh Ma che ce la puoi fare Dai su Ma hai spregnato una corda per nulla Salta Salta Avevo sbagliato Avevo sbagliato comando Questa cosa è inutile Dove Non lo so Devi fare così No la donzuella La donzuella morì No c'è ancora dai La portiamo comunque La portiamo comunque Questa è necrofilia Lo sai Questa si chiama necrofilia Ma questa cassa cosa Questa cassa È ancora È ancora viva Ho detto questa Guarda cosa c'è Ecco almeno sai dove l'uscita Usufruisce Ecco vedi come si usufruisce La donzuella Morte Come si vado di là Vai su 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 Io Aspetta che Devo uccideri tutti No C'è una donzella morta come arma Non è morta Sta dormendo Altro che bella addormentata Ragazzi Guarda guarda Adesso aspetta Andiamo No no Donzella non ti segui Chissà per quale motivo Sta dormendo Perché sta dormendo Non so Non so Eh vabbè mi seguiva quando si sveglia Dai Ho lasciato davanti alla porta Oddio quel cos'è brutto Ecco te lo tengo L'alzo una granata Quale granata Questa granata Ricuperare la donzella Salve signora donzella Come sa Come Lei è già stato spiegato Io sono buavissimo a salvare Le donzelle Infatti Sì molto Molto bravo Come ci passo lì Aia Ah Scappa Non i donzella Donzella L'ho salvata Vai sopra qui Stai calmo Stai calmo Stai calmo Allora Vai Ok Apri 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 Adesso Dove è andata la donzella Tu tu Non lo so Sto prendendo i soldi Ah è durato Eh che cazzo Aspetta io faccio così Ah no non ho più granate Ecco Si fa così Visto Dove è la donzella Ah ok Ciao donzella Vieni con me Oh che te Oh No Ehi Ehi Oh Ok Hai ragione Hai ragione Prendi la donzella Ah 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 Corri Corri Vieni No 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 Dai Era finita Ah Ryan Vieni qua sotto Vieni qua sotto Vieni qua Quei far così Scusami Scusi Ahia Eh Siamo buavissima giocati a questo gioco Ah aiuti Che culo Ho visto la freccia venirmi addosso così Ah Ah Ecco proprio così Non avevo visto quel coso Ahia Così Ahia da questa e da questa no aspetta ho sbagliato strada eh si ho sbagliato strada insieme ma va bene ma tu gli fai effetti speciali aia quegli effetti speciali si gli faccio quegli effetti speciali aia vai una vita forse io ci metto una vita per farlo non so se sto usando una roba di testo nuovo ogni lettera o parola ok fammi da non volevo farlo non volevo pariente ci dovete mancato ah ok aspetta aia se lì ci muore ma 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 mi scusi signora scusimi lo so che è maltrattamento lo so che è maltrattamento femminile però aspetta io voglio fare così e poi vado a questa e vado a prendere quella cassa perché io sento che in quella cassa c'è qualcosa di importante tipo un paracaduto è facile fai cadi dalle alte altezze fai così visto non è stato un paracaduto volevo farti sprecare il paracaduto iaii ti uccido se mi fai sprecare il paracaduto ti ho mosso la corda vedi quanti soldi ho preso io eh noto eh liberia ma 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 non mi soffiare addosso ahahah guarda che non ti libero guarda che guarda ok facciamo così no non mi dico che funziona nooo ahahah nooo ahahah ahahah nooo ecco così impari dozzella no ah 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 che culo ma cos'è questo robo bianco che ti ha seguito ah eh questo ehy signora no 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 riletto ahahah ahahah una punizione ma da rilassi cosa fanno? sono soltanto a soffiare ma c'ho altri due tasti soffia rotole via .." vuoi dire servono qualcosa del rotolare via non so serve qualcosa da otto mare no no serve nulla ma appena ho scoperto, che lasciare una bella granetta da avatar non è bene mi hai fatto sprecare una vita in pratica mi hai fatto ritornare in vita e uccidere lo sole provo a soffiare contro la bomba mi aiuti c'era un mondo veri ok allora ragazzoni mi abbia finito con questo fantastico gambo play sopra spera ma io vorrei questa rana ahia la rana ok quindi allora da indietutto ci vediamo alla prossima se questo video è piaciuto lasciate una bella sopra mi piace e noi vediamo di ritrovarci alla prossima volta vuoi salutare l'orfi già già la prossima ciao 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 ciao